السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو la configuration ديال le service SSH. Donc premier, donc la maquette عندنا فيها un serveur SSH عنده l'adresse IP 01, client SSH Windows 02, client SSH Linux 03. Donc ال Windows par défaut ما فيش client SSH, mais كان installer واحد logiciel سميتو PuTTY اولا اي logiciel فيه ال protocole SSH باش نقدروا نخدمو به. Donc la première question, configurer les adresses IP sur toutes les machines en testant la connectivité. Donc comme toujours, on a déjà fait le travail. Donc le client 2, donc on l'adresse IP 3. Client Windows خصو يكون عنده l'adresse IP 2 وال serveur خصو يكون عنده l'adresse IP 01. Donc on va tester la connectivité. Donc ping على le client Linux. Donc on redémarre le service. Donc c'est bien 01. Donc نعاودو ال ping. Donc le ping passe bien sans problème. Ping على ال client Windows. Donc حتى هو ال ping دايز. شوفوا la question suivante. Donc vérifier que OpenSSH est installé. Puis démarrer le service SSHD. نشوفوا من بعد la partie الاخرى. Donc rpm-q OpenSSH server. Donc bien sûr, il est déjà installé. بعد service SSHD start او لا restart, هو déjà اصلا démarré. Deuxième partie de la question, créer un utilisateur سميتو util serv 1 وعنده ال mot de passe pass serv 1. Donc user add util serv 1, ونعطوه ال mot de passe passwd util serv 1. ال mot de passe هي pass serv 1, pass serv 1. Donc les mots de passe ماشي مكتبتهمش مزيان، نعاود pass serv 1, pass serv 1. مزيان، دابا ال mot de passe داز مزيان. شوفوا la question suivante. Sur client SSH 1, utilisez le logiciel اللي قلنا PuTTY et essayez d'accéder en SSH sur le serveur SSH. Donc غادي نمشيو la machine Windows. Donc déjà انا installé PuTTY. Donc هنا كنعطيو l'adresse IP ديال le serveur و par défaut ال port هو 22, ال protocole il est SSH. Donc open. Donc هنا كيصيفط ال fingerprint, donc on va l'accepter, oui. وهنا غيقول لي ت connecta as اش، غنقول له as مثلا حسن، ممكن ت connecta بال root اي حاجه، mot de passe ديال حسن. وهنا دخلنا le serveur SSH. Donc sur SSH2, créer l'utilisateur util2 avec le mot de passe pass client 2. Donc نمشيو client Linux. Donc User add utile client 2 passwd utile client 2. Mot de passe هي pass client 2, pass client 2. Donc مزيان دازت mot de passe مزيان. Donc ouvrir une session pour utile client 2 et créer des clés RSA et copier la clé publique sur le serveur SSH en l'autorisant pour l'utilisateur utile serv 1. Donc l'objectif ديالنا هو انه l'utilisateur utile client 2 اللي كاين في la machine client يدخل في le serveur SSH ب le compte utile serv 1 sans fournir de mot de passe. Donc on va seulement utiliser les clés publiques et privées. Donc pour cela, donc l'utilisateur client 2 في ال client خصو يمشي لل client يكريي des clés RSA, clés privées publiques, puis il va copier avec la clé publique في le serveur SSH ولكن عند l'utilisateur serv 1. Donc حنا غادي نديرو les étapes شويه بشويه. Donc اول حاجه, on va créer les clés ديال utile client 2. Donc نجي لهنايا, donc su utile, donc ماشي هنا, pardon, خصنا نديروها في ال client, la machine client. Donc su client, donc سميتو utile client 2. كندخل directement لان انا اصلا ال root عنده الحق يدخل اي compte. دابا انا دخلت en tant que client 2. غادي نكريي deux clés de type RSA. Donc la commande هي SSH keygen. Donc ممكن ندير l'option moins t وندير RSA وهي ال comportement par défaut, يعني ممكن ما نديرهاش. Donc entrée. Donc il va créer les clés. Donc les clés غادي كريوني في واحد le dossier personnel اللي سميتو .ssh اللي حاليا ما كاينش. الا فتحنا terminal اخر ولا onglet اخرى، الا درنا ls على slash، ندخل بال root, su donc الا درنا ls moins al على ال home directory ديال utile client 2, donc ما غاديش نلقاو dossier سميتو .ssh. نرجعو لهنايا. Donc هنا il va créer la clé privée سميتها id RSA في le dossier caché اللي سميتو .ssh اللي كاين في ال home directory ديال utile اللي حاليا pour le moment ما فيه والو. Donc نرجعو. Donc واش بغيت تبدل l'emplacement؟ Non, غنخلي نفس l'emplacement. Donc هنا قال لك il va ها هو créa le dossier .ssh. الى لاحظنا هنايا غادي نجو غادي نلقاو .ssh اللي créé. وإلا درنا .ssh شنو فيه؟ Pour le moment خاوي، ما فيه والو، صافي. Donc نجو، قال لك هذيك la clé privée واش غادي تحميها بواحد ال passphrase؟ Donc non. غادي ندير entrée, entrée مره اخرى. Donc ها هو créa لي la clé privée سميتها id RSA في le dossier .ssh و la clé publique الا جيت لهنايا غادي نلقاهم تكرياو. Donc la clé privée و la clé publique. Donc l'utilisateur utile client 2 عنده créa les deux clés. Donc حنا غادي on va copier هذيك la clé publique ديال هاد client 2, utile client 2. فين؟ في le serveur، ولكن في اش؟ في le compte ديال utile serv, utile. ماشي هنا، عرفت بحال اش هنا. Donc pardon, donc le serveur, donc ls -al home util serv. Donc par défaut ما عندوش .ssh. Donc on va copier من ال client, on va copier هذيك la clé publique ديال util client 2 باش تولي autorisée عند util serv 1 اللي كاين في le serveur. Donc la commande هي SSH copy ID -i وكندير la clé publique copier. Bien sûr كوبيت حتى ال point ما خصهاش تكون كاينه. فين غادي نكوبيها؟ غادي نكوبيها عند util serv 1 اللي كاين في la machine serveur اللي هو 172.16.0.1. Donc هذيك la clé publique ديال ال client 2, util client 2، غتولي autorisée عند l'utilisateur util serv 1 اللي كاين في le serveur. Donc pour le moment، كيما قلنا، في le serveur حاليا ما كاينش .ssh. Donc نديرو entrée، غيقول لي شكون، غيقول لي واش باغي autoriser؟ Oui. وغيقول لي عطيني ال mot de passe ديال util serv 1 لانه انت باغي تكوبي شي حاجه عنده، donc ماشي n'importe qui غادي يكوبي. Donc غادي ندير ال mot de passe ديال util serv 1 اللي هي pass serv 1. Donc غيقول لي راه زاد واحد ال dossier سميتو .ssh، فيه fichier سميتو authorized keys، فيه la clé publique ديال util سميتو util client. الا جينا هنا رجعنا لل serveur، donc غادي ندير هذا، غادي نلقى انه كاينه .ssh. الا مشينا ل .ssh غادي نلقى، ندير tabulation، غادي نلقى واحد authorized keys. الا درت cat نشوف شو وسطها، donc غادي نلقى فيها la clé publique ديال l'utilisateur اللي سميتو util client 2 اللي كاين في la machine اللي سميتها client. صافي، donc هذا دابا حاليا عندي util client 2, il est autorisé باش يدخل directement le compte ديال util serv 1 في le serveur. Donc الا جينا هنايا، انا داخل ب util client 2، غادي ندير directement SSH وغادي ندير سميت l'utilisateur, donc util serv 1 اللي كاين في le serveur bien sûr، وغادي ندخل بلا ما يطلب مني mot de passe. Entrée. Donc دخل directement en tant qu'util serv 1 في la machine serveur sans demander de mot de passe. Donc هذا هو l'objectif ديال هاد la partie. Donc sur serveur 1, refuser les accès SSH par mot de passe، يعني ما نبقاش autoriser شي واحد يدخل بال mot de passe. اللي بغى يدخل خصو يدخل en utilisant هاد la méthode ديال les clés اللي يلاه شفنا. Donc اش غادي نديرو؟ غادي ندخلو لل fichier de configuration في le serveur. Donc vim /etc/sshd/sshd_conf. غادي نمشيو password authentication. Donc حاليا كيخليك تدخل بال mot de passe. دابا حاليا بغيت نمنع هاد ال méthode. Donc اش غادي ندير؟ غادي ندير هنا no échap :wq و redémarrer le service. Donc service sshd restart. دابا ما بقاش يدخل شي واحد الا الا كان عنده l'accès par clé. Donc مثلا غادي نمشي la machine client. Donc هنا déjà كنا فاتحين session، نحاولو نفتحو session. Donc حاليا ما غاديش يخليني ندخل. علاش؟ لانه كيطلب انه خص يكون عندي هذاك les clés. Donc as نديرو حسن، entrée. Donc هنايا قال لك no supported authentication method available. Donc هنا قال لك طلب صيفط لك انك تخدم بال méthode ديال les clés، و l'utilisateur حسن ما عندوش les clés autorisées في le serveur. صافي، c'est bon. Par contre هنايا بالنسبه ل l'utilisateur العادي ولا l'utilisateur اللي درنا له les clés، كيدخل en utilisant les clés ou directement sans fournir de mot de passe. Donc هنا déjà حاولنا ندخلو بلا mot de passe، c'est bon.